E-Pitsat tegeleb pitsatite templite valmistamisega. Ise me kujundame ja ise valmistame neid ja ise viime neid klientidele otse kohale ka. Missioon on teha kiiresti ja viia kliendile otse kontorise laua taha lauale tempel. Ja meie tugevuseks on kvaliteet ja kiirus. Täna tellid, homme on kohal valmis. Igapäevaselt pole mul aega tegeleda oma firma turundusega ja selleks olen valinud endale partneriks FCR Media Google AdWords Premium partneri, kes hoiab silma peal minu reklaamindusel, turundusel ja tulemused on suurepärased. Ma olen rahule selle toega, mida FCR Media mulle pakub ja see tähendab seda, et iga kahe kuu tagant saame kokku müügikonsultantiga ja kontohalduriga silmaga. FCR Mediaga koostöö juures pakub mulle kõige rohkem rõõmu see, et mis on lubatud, see on ka täidetud ja reklaamid on ennast mitmekordselt juba ära tasunud. Alustasime koostööd FCR Mediaga 2015. aasta juulist ja sellest hetkest on meie reklaami näidatud üle 45 000 korra ja üle 4700 potentsiaalse kliendi on läbi reklaamide külastanud meie kodulehte. Meie reklaamide klikitavus on väga kõrge, keskmiselt 10% ja mis näitab seda, et meie reklaamide tekstid on hästi optimeeritud ja sihitud täpselt õigetele inimestele. Ja alates sellest, kui valisime partneriks FCR Media, on meie reklaamide kvaliteediskoor ülikõrge. 6,3% läbi reklaamide tulnud külastused on meil tellinud ja iga uus klient maksab meie jaoks 2,72 eurot. Ja see tähendab meie jaoks väga kõrget investeeringut tasuvust. Google AdWordsi raportid aitab mul silma peal hoida kulutustel ja reklaamide tasuvusel. Töötades koos FCR Mediaga on ettevõtte müük ja veebiliikluse maht kasvanud märgatavalt. FCR Media hoiab mind pidevalt kursis värske statistikaga, et õiged otsuseid teha. Me toimetame kõik tellimused oma klientideni personaalselt ja kiiresti. Enamjaolt on kliendil päeval tellitud kaup järgmis päevaks kohal. Meil on väga lai kliendibaas suurtest kuni väikeste ettevõteteni. Tänu FCR Media poolt hallatavale Google AdWordsi kampaaniatele on meie kliendibaas suurenenud Eestis 3 korda. Äsja alustasime Google AdWordsi kampaaniat ka Soome turul. 2-3 korda väiksema eelarvega, kui seda teevad sealsed konkurendid. Sellest hoolimata on meil väga kõrged reklaamide positsioonid ning juba tunnetame ka müügikasvu.